أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Silla, Baba, ɲiŋ fenkoo ɲiŋ jiibee n ye baŋ. I la saaba ɲiŋ taata, ŋa a loŋ, n ye call le puru i ye naa jiibee. Fo niŋ n naata ŋa wo doo saayiŋ, n si wo jiibee, fo m be wo doo meŋ bi jee, niŋ remote taata ŋa wo doo. Lamin Silla UDP 100% online TV. N ka programme meŋ soto ali ye araba wo araba. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Ɲiŋ waatoo la m be siiriŋ le Gambia bankoo kaŋ. N naata doroŋ puru ka naa kacaa bankoo diŋolu ye kuwolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be keriŋ bankoo kaŋ. Yaamariloo lemu doroŋ ka bankoo diŋolu yaamari, ka a yita ko m be kuwo meŋ kono la, a kunfaa waatoo siita le. Moolu kana ɲiŋ eleksionoo muta caahaanoo ti. Sanji 2 kooma, moolu diyaamuta le, ŋa politiki rallilu wulindi, ŋa wuli takaloo siŋo la, moolu buka suutoo sii noo, ŋa a ke meŋ kamma wo lemu puru niŋ eleksionoo waatoo be naa sii la, moolu si hamoo soto noo ka wakiiloo taa, ka taa i la voters kaatoolu taa. Ŋa meŋ bee dookuu, dookuwo kunfaa dulaa waatoo le siita. Waraŋ moo wo moo i be kuu wo kuu to, niŋ a ye a tara Gambia diŋo lemu i ti, i ye ɲiŋ bankoo kanu, i lafita ɲiŋ bankoo ye faliŋ, i lafita tooɲaa niŋ tiliŋo ye sabati Gambia bankoo kaŋ, ŋa ali bee kumandi, mennu ye a loŋ ali be ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ali wuli, ali ye taa ali la voters kaatoolu taa. Gambia diŋolu, ali wuli, ali ye taa ali la voters kaatoolu taa. Especially UDP supportersolu mennu ye a loŋ ko i ye UDP kanu, i ye Gambia kanu, i lafita fanaŋ ɲiŋ bankoo si faliŋ noo ɲaameŋ. Bankoo buka faliŋ noo daa kolomoo la. Bankoo buka faliŋ noo paree la. Bankoo buka faliŋ noo ka sii gelegele santo. Bankoo ka faliŋ noo meŋ na, wo lemu karte kesoo meŋ be joloŋ na bokisoo kono. Wo karte kesoo meŋ ka a sii hadamadiŋo ma, wo waatoo m be wo le kono bii meŋ mu register taa waatoo ti. Gambia diŋolu, ali si a loŋ ɲiŋ ne mu Gambia, ɲiŋ ne mu ali la last chance ti. Ɲiŋ eleksionoo meŋ be naa kaŋ teŋ Gambia, ɲiŋ ne mu ali la last chance ti. Atelu fondinkewolu mennu ye a loŋ ali be n jiibee la, ɲiŋ bankoo ali la future be dendiŋ ɲiŋ karte fayoo le la. Niŋ ali ye a miss, ali maŋ future soto ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. Fo niŋ Ala ye meŋ deemaa de, i ye banta, i ye siloo soto, i funtita ka taa ɲiŋ bankoo, i ye banta la. Bari ɲiŋ bankoo kaŋ, a be koleyaa la baake puru fondinkewolu ye a make noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Waraŋ ŋa fondinkewolu, ŋa ali kumandi, ɲiŋ mu karte fayoo le ti, karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. A kummaayaata, n si a fo noo ate le kummaayaata ka tambi karte fayoo bee la, hani 2016 karte fayoo, ɲiŋ karte fayoo le kummaayaata a ti. Bari karte wo, bankoo be moolu mennu bulu la, i balafaa dooyaata baake. Anduŋ i be kuwo bee ke la le i la semboo la, puru ka a make sure ɲiŋ bankoo a kana bo itelu buloo kono, a ye tara i buloo kono, i ye a mara, hani niŋ a ye a tara ɲiŋ bankoo diŋolu be duŋ na toorayaa niŋ ŋayiboo le kono la, i la haaju ti jee. Waraŋ ŋa Gambia diŋolu kumandi, atelu mennu ye a loŋ ali be siiriŋ diaspora, niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i si naa noo Gambia puru i ye naa voters kaatoo taa, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, niŋ ali ka UDP le support, ali lafita ɲiŋ bankoo ye faliŋ, ali lafita UDP mansakundaa ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, diasporankoolu, ali tiketoolu kuntu naŋ, niŋ meŋ si naa noo, ali ye naa ali la voters kaatoolu taa. Bari President Adama Barrow te soŋ na ali ye karte wo fayi. Bari ate le ye a loŋ niŋ ali ye karte wo fayi, wo kooma meŋ be laariŋ a ye jee. Bari a maŋ meŋ understand, diaspora, either i ye karte wo fayi baŋ, i maŋ karte wo fayi baŋ, diaspora ye feeroolu soto le mennu be Adama Barrow la mansakundaa boyindi la. Waraŋ m be ali kumandi la atelu mennu be siiriŋ diaspora. Ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. M be ali ye Gambia bankoo kaŋ saayiŋ. Ŋa a loŋ ne meŋ be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ ŋa a loŋ ne ɲiŋ bankoo diŋolu be taa kaŋ ɲaameŋ ne, through ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ. Ɲiŋ bankoo bii niŋ ali ye a jiibee a koleyaata baake. Anduŋ, ɲiŋ bankoo, atelu banku diŋolu le be bankoo ɲiŋ faliŋ na, Allah subhanahu wa ta'ala ye naa sooneeyaa dii ali la. Niŋ ali ye ali la bankoo dii moolu la, ali faŋolu naata a je ko tiɲaarilaalu le mu i ti, ali ali la bankoo taa i bulu. M be bankoo diŋo bee kumandi la biriŋ Koyina fo Kartong. Ali taa voters kaatoolu taa. UDP supportersolu, ali taa voters kaatoolu taa. Ali ka hamme ɲaameŋ ka Asobi kuntu. Ali ka hamme ɲaameŋ ka motoo joo ka taa beŋ dulaa to. Ali ka hamme ɲaameŋ ka ali la haajoo bee bula ka taa mitiŋ dulaalu to ka loo jee fo suutoo 12 o'clock. Billahi, m be saayiŋ meŋ to, saayiŋ ne fisayaata wo waatoo bee ti. Saayiŋ ne fanaŋ kummaayaata wo waatoo bee ti. Ali ka kuu wo kuu ke, m be saayiŋ meŋ to, wo le kummaayaata a bee ti. Niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo ye faliŋ, niŋ ali lafita tooɲaa niŋ tiliŋo ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ali lafita tilimbaliyaa ye baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala ka Ala niŋ a la kiilaa ye, ali taa voters kaatoolu taa. Ali taa voters kaatoolu taa. Ali ye paree ka a je ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na le. Anduŋ atelu Ala taa koolaa, atelu le be ɲiŋ bankoo faliŋ na. Bari Allah subhanahu wa ta'ala ate malaayikoolu jindi la naŋ, wo ka jinoolu naati puru ka naa karitewo fayi. Atelu hadamadiŋolu, Ala ye hakkili kendoo dii hadamadiŋolu la, i ye kuwo nooma meŋ ye i nafaa, i ye bori kuwo la meŋ maŋ i nafaa. Ali bee ye a loŋ ne President Adama Barrow la ɲiŋ bankoo sambaɲaa, moo selfishriŋ doroŋ ne be a fo kaŋ nte be nafaa soto kaŋ ɲaa. Bari bankoo diŋ kendoo bee be toorayaa le kono ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲaatonkoolu be siira ali bulu la mennu ye a loŋ ko bankoo diŋolu la life i maŋ ke a la. Bankoo diŋolu la baluuɲaa i maŋ ke a la. Bankoo diŋolu la sene bundaa i maŋ ke a la. Itelu keyaata muŋ ne la? NPP, NPP, NPP. Bari itelu ye a muta ko NPP maadaama ite be wo to, ite be kodoo domo la, a diyaata i ye ɲaameŋ. A bee keta haraamu domolaa ti. I maŋ sila Allah subhanahu wa ta'ala ɲaa, mansoo meŋ ye i daa, mansoo meŋ be loo la fanaŋ ka i kiitindi, ka tooɲaa sabatindi i be moolu mennu tooɲeŋ kaŋ. Waraŋ ɲiŋ karte fayoo, billahi Gambia diŋolu, ali kana a muta caahaanoo ti. Ɲiŋ karte fayoo tambita caahaanoo la le. Ɲiŋ karte fayoo le mu karte fayoo ti meŋ be ɲiŋ bankoo bondi la. Bari awuzu billahi, ɲiŋ karte fayoo le fanaŋ mu karte fayoo ti meŋ be ɲiŋ bankoo murundi la kooma fo sanji jamaa. Waraŋ ŋa ali kumandi, ali taa ali la kayitoolu taa. Nte kundiŋ meŋ be jaŋ, m be siiriŋ diaspora le. Bari nte ŋa n na voters kaatoo taa le de. N na voters kaatoo fele m bulu jaŋ. Inshallah, m be muru la Amerika sibiti luŋ, niŋ Ala kiitita a la, m be sayi la Amerika bankoo kaŋ sibitoo meŋ ka naa. Bari wallahi, n kalita Allah subhanahu wa ta'ala, niŋ m be kendeyaariŋ, m maŋ faa, November karoo tili 1 te fo la n kooma ɲiŋ bankoo kaŋ. M bi naa la ka naa kafu Gambia diŋolu ma, ka i kafu i ma kampeeɲoo la, aniŋ ka kafu i ma fanaŋ ka n na karitewo fayi. Waraŋ diasporankoolu, ŋa ali bee sasi. Niŋ moo wo moo ye a loŋ i si naa noo a opportunity bee la puru ka naa Gambia kono janniŋ July. Wallahi, hani a be ke la lookuŋ kiliŋ ne ti, naa naŋ i ye i la voters kaatoo taa. Bari ɲiŋ karte fayoo be ɲaameŋ, hani meŋ ye meŋ daŋ karte kisi kiliŋ na, wo le kaɲeeta. Waraŋ ite maŋ a loŋ ite la naa, ite la voters kaatoo fo le be ke la UDP la winning voters kaatoo ti, m maŋ feŋ loŋ jee. Waraŋ ŋa ali bee kumandi, ɲiŋ bankoo be taa kaŋ taarambuloo meŋ na, a balafaa warata baake, a kija faroo fanaŋ warata. Waraŋ wo ye a tinna m be ali bee sasi la, bankoo diŋo bee. Ite be siiriŋ duniyaa daa wo daa, niŋ a ye a tara i si naa noo ɲiŋ bankoo kaŋ ne ka naa i la register taa, puru ka karte fayi, ka i daa bula karte fayoo to, meŋ be ɲiŋ bankoo faliŋ na, Ala ke, ali niŋ ali kiilaa, ali naa. President Adama Barrow niŋ a la moolu, i be kuwo bee ke la le, i be tilimbaliyaa bee ke la le, i be feere jawoo fanaŋ bee ke la le, puru i si kaɲee noo ɲaameŋ. Bari atelu mennu be n jiibee kaŋ, atelu mennu ye a loŋ ko ali lafita ɲiŋ bankoo ye faliŋ, ali lafita tooɲaa ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo diŋolu bee ke equal, ali taa kayitoolu ɲini. Ɲiŋ eleksionoo, election tofuriŋ baa, a te ke la caahaanoo ti de. Niŋ moo wo moo ye a muta ko ɲiŋ eleksionoo be ke la caahaanoo le ti, wallahi i ka i faŋo le neenee. Niŋ Gambia diŋolu, ali ye a miira ko President Adama Barrow be siinoo la, wallahi, atelu le be siinoo la. Adama Barrow, wo maŋ tara siinoo la de. Ɲiŋ kewo be a ɲaa la, a maŋ tara siinoo kaŋ. Niŋ ali ye a miira toolee le fanaŋ mu, wallahi, ali ka ali faŋ ne nene, kuŋ konkoŋo te a la. A ye meŋ ke doroŋ, a be jeemoo le play kaŋ, bari a ye a je ko Gambia diŋolu ye a muta le ko toolewo le mu, a ye a faŋ toolee bula ali bulu. A ka a faŋ siinoo, ali ka tara wuuri la, a ka siinoo le. A buka siinoo, a ka tara a ɲaa le la. He is know what he's doing. Bari niŋ ali maŋ paree ɲiŋ kewo kamma, ali ye ali la bankoo buusi a la, a be ali la bankoo tiɲaa la, n ko a ye ɲiŋ bankoo faŋ tiɲaa le. Waraŋ m be kumoo meŋ fo la ali ye, wallahi, ali te ali voters kaatoolu taa. Ali te ali la register taa, ali loo register taa dulaa, fondinkewolu, ali kana pasi loo la. Ali kana silaŋ. Ali loo, ali kana bata, ali kana pasi. Niŋ meŋ ye a loŋ loo ka i batandi, niŋ i be taa siiraŋ le kuyi naa i taa. Because bankoo ɲanta funti la le, bankoo be bulu jawu baa le kono la. Niŋ ali maŋ ali la bankoo bondi ɲiŋ buloo kono, wallahi, i be ɲiŋ bankoo destroy la le. Ɲiŋ bankoo kaŋ m be siiriŋ jaŋ bii, bii le mu n na kari 4 tili 12. M be Gambia jaŋ. Kari 4 tili 12 ŋa wo le ke Gambia liifoo la. M maŋ a ke feŋ feŋ ti fo ɲiŋ bankoo la kuwo. Parce que ŋa ɲiŋ bankoo je taa kaŋ taaraŋ buloo meŋ na, a kuwo kijafaroo warata baake. Wo le ye a ke ŋa n na liifoo taa ka a jamfandi. N'o te saayiŋ ɲanta a tara la nte sayita. Bari ŋa liifoo jamfandi, m maŋ liifoo jamfandi feŋ feŋ na, puru ka duŋ moolu kaŋ, ka taa fondinkewolu wali i la saatewolu kono, i la kordaalu kono, ka diyaamu i ye, puru i si kartewo fayi noo UDP ye ɲaameŋ. Bari wo fondinkewolu la life-oo le be use kaŋ for no reason. Waraŋ ɲanta le ŋa ɲoo maakoyi jaŋ. Gambia fondinkewolu, Adama Barrow la mansakundaa kono fiicoo te ali ye jee. Niŋ ali maŋ laa n na, ali a kaɲandi, ali a jiibee. Sanji 5, a maŋ miira wo miira soto noo atelu fondinkewolu ye, a ɲanta ali maakoyi la meŋ na. A ye i koo dii fondinkewolu la, a maŋ fondinkewolu hati. I ka meŋ hati doroŋ, wo le mu niŋ moo wo moo maŋ tara NPP, wo mu bankoo jawoo le ti. Niŋ moo wo moo maŋ tara NPP, wo mu ɲiŋ banku diŋo jawoo le ti, wo maŋ ɲaŋ bankoo la nafaa soto la, wo maŋ ɲaŋ nafaa la bankoo la. Niŋ ali ye a je ɲaatonka wo ɲaatonka la, tilimbaloo le mu, niŋ ali maŋ a bondi a si ali la bankoo tiɲaa. Ɲiŋ bankoo ɲanta kana la le. Aduŋ malaayikoolu niŋ jinoolu te ɲiŋ bankoo kanandi noo la. Allah subhanahu wa ta'ala ye sondome kendoo meŋ dii Gambia diŋolu la, ntelu le be loo la ŋa n na bankoo kanandi. M be a kanandi noo la ɲaadii le, wo le mu m maŋ tara kele ke la, n te moo neŋ na, n te moo lapi la, n te kuma jawu fo la moo ma, bari m be loo la ɲiŋ bankoo ye ne ka make sure ɲiŋ bankoo ye succeed. Ɲiŋ bankoo la succeedoo te ke noo la Adama Barrow buloo kono. Fo ali ye President Adama Barrow bondi le, ali la bankoo, ali si naa a soto, ali lafita a la ɲaameŋ. Bari maadaama jini be siiriŋ State House, President Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu sunkaɲoolu, maadaama ali ye ɲinnu tu siiriŋ State House kono la, ɲiŋ bankoo nene te taa la ɲaato. Ali bee ye a je sanji 5. M be sanji 5 le kono la. Gambia diŋolu ɲanta ke la korosirilaa ti ali faŋolu ye, ali a jiibee ɲiŋ bankoo be taa kaŋ taaraŋ buloo meŋ na. Wallahi, ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na le, aniŋ ali Gambia diŋolu le be a faliŋ na, ali kana soŋ ali la bankoo ye tiɲaa. Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ loo ali la bankoo ye, wallahi, wandimoolu si loo ali la bankoo ye. Niŋ wandimoolu loota ali la bankoo ye, ali si ke joŋolu ti. Wo te baayi la de. Wo le ye a ke ŋa Gambia diŋolu bee kumandi. Ali wuli, ali ye loo ali la bankoo ye. Ali ali la bankoo defense. Banku diŋo, niŋ i lanfuta luntaŋolu ka i mara le. Niŋ ali maŋ lafi luntaŋolu ye ali mara, Gambiyankoolu, ali ali tewolu siti. Ali ye ali la bankoo muta. Niŋ ali lanfuta luntaŋolu be ali mara la jaŋ ne, niŋ luntaŋolu ye ali mara, i diŋolu be ali diŋolu mara la jaŋ ne, ali te feŋ noo la jee. Bari banku diŋ lanfuriŋo, luntaŋo le ka labaŋ a mara la. Banku wo banku, niŋ a luntaŋo, niŋ a banku diŋolu lanfuta, i maŋ kaawa kuu kuwo la. Bankoo la kuwo, i maŋ kaawa i la bankoo la kuwo to. Wandi banku diŋolu le ka naa i mara. Niŋ ali maŋ lafi wandi bankoo ye naa, i diŋolu ye naa ali mara, wolu diŋolu fanaalu ye ali diŋolu mara, ali ali daabu, ali loo ali la bankoo ye, ali wuli ali ye ali la bankoo defend, Ali wuli ali ye a make sure ɲiŋ bankoo be bo la le, aduŋ atelu le be ɲiŋ bankoo bondi la. Ɲiŋ bankoo la bondoo, a be bo la daliila kiliŋ ne la. Kiidi taa te jee, muru taa te jee, karte kesoo. Karte kesoo le be ɲiŋ bankoo faliŋ na. Aduŋ UDP nkoolu, ŋa message soto ali ye. UDP. Ŋa message soto ali ye, UDP. UDP militant bee biriŋ Koyina fo Kartong. Ŋa message soto ali ye, ali n na kumoo lamoyi. Niŋ ali ye a lamoyi fanaŋ, ali a baara. N ko n be siiriŋ Gambia bankoo le kaŋ kari 4 tili 12. Ɲiŋ bankoo kuu maŋ nte kumpa de. Moo maŋ tara news dii kaŋ nte la de. Nte be siiriŋ ne n faŋo le ka a je n ɲaa la. Wala Gambia diŋolu, bii UDP diŋ bee ɲanta concentrate la meŋ na, wo le mu voters kaatoo ti. Voters kaatoo, Gambia diŋ, UDP diŋo bee ɲanta bii, wo le miirayaa ɲanta i laa la, wo miirayaa le ɲanta wuli la. Bari voters kaatoo le ka president ke noo president ti. Ali ye Ousainou Darboe kanu ɲaa wo ɲaa, niŋ ali maŋ karteo fayi, ali la kanoo maŋ nafaa soto. Niŋ ali ye Gambia bankoo kanu, ali lafita bankoo ye faliŋ, bari ite maŋ soŋ voters kaatoo ɲiniŋ na, ite nafaa te i la, hani fuufulee le fisiyaata i ti. I daa bondi politikoo to. Hadamadiŋ maŋ ɲaŋ a daa bula la politikoo to, politikoo le profitoo mu meŋ ti, i maŋ paree ka wo ke. Niŋ moo wo moo lafita ke la politicienoo ti, politicienoo, politikoo daliiloo le be a la. Politikoo daliiloo le ka moo dundi politikoo to, bari niŋ i keta politicienoo ti, i ka loo bankoo le ye meŋ ye bankoo nafaa, i ye a defend, meŋ ye bankoo toora, i ye a waali ɲooyaa. Bari UDP supportersolu, ali be asobilu kunti la, ali be seli la gelegelelu santo, ali be yaayi la, sanji 2 ali be campaign la. Ali la wo sanji 2 kono la, a nafaa m be a waatoo le to. Niŋ ali maŋ wuli ali taa voters kaatoo ɲiniŋ, ali la bata, ali la dookuwo bee keta kenseŋ, haba'an mansuran. Wallahi. Ɲiŋ bankoo m be tooɲaa le fo la ɲoo ye. Ɲiŋ bankoo be positionoo meŋ to bii, a tambita le doroŋ ka i paree doroŋ. A tambita le doroŋ ka tantaŋ kosi doroŋ. A tambita le doroŋ ka sele gelegele santo. A tambita wo la le. Because people life is stakes. Moolu la baluwo la life is in stakes. So wo ye a tinna ko ɲiŋ bankoo be tambita wo la le, ka i paree doroŋ, ka taa loo meeting dulaa to, ka i doŋ, ka i doŋ, ka i doŋ, i ye naa sii suwo kono, i ye i laa siinoo. Moolu be looriŋ layinoo to, i be voters kaatoolu taa la, ite be laariŋ i be kiriŋ da la. Bari niŋ i ko ali ŋa taa meeting dulaa, i ye sawuŋ parakati, i ye i la dendikoolu duŋ, fiw i niŋ boroo. Hey, ɲiŋ bankoo tambita doŋ kenseŋo la le. UDP nkoolu, ali ali tewolu siti, n'o te i be saayaa maloo laa la ali kuŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi, n kalita Allah subhanahu wa ta'ala la. Ɲiŋ bankoo m be siiriŋ jaŋ ne. Meŋ be taama kaŋ jaŋ ŋa a loŋ ne. M be kumoolu fo la ali ye ne, moo bee ka i fayi soojaroolu ti. Niŋ ali ye a jiibee, moolu mennu ye a loŋ i be karte fayi sansaŋolu to, UDP nkoolu, ali ke koroosirilaalu ti. Niŋ moolu be ɲoo la, they are very dangerous. Aduŋ i be kuwo bee ke la le ka a make sure i be kaɲee noo la ɲaameŋ. Wala ali baŋ, ali ke koroosirilaa ti ka a make sure i te kaɲee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ ali ye a jiibee koomanto, ali ye a je le breaking news. I ka a fo daameŋ na Kunkujaŋ Keetayaa. Kunkujaŋ Keetayaa, ali ka news meŋ moyi jee, i ka a fo ko voters kaatoo, sibitiluŋ biriŋ i ye voters card diyo daamuta. Voters kaatoo was voters card 700, voters card naani i ye meŋ dii. Bari dimaasi luŋ i be yele la waatoo meŋ na, voters card 900, voters card 12. Meŋ ye a ke, meŋ ye a kumoo report. Nte le kuŋo ye a kuwo report. Lamin Silla, Bronx News, New York, a breaking news nte le ŋa a fo nuŋ. Bari ŋa kuu le je meŋ ye n silaŋ baake. Wo ye a tinna UDP nkoolu ɲanta concentrate la electionoo la, karte fayoo la, wo voters cardoo la, diina meeting taa ti. Bari niŋ moolu be ɲoo la, they are very dangerous, aduŋ saayiŋ i be duŋ kaŋ moolu kaŋ ne, i be yaayi la, i be taa ko sonniŋ soobaa, i be duŋ na a bee to, bari ko ali ye a loŋ ne ko, ɲiŋ siiraŋo, ntelu ye be a kaŋ hani ŋa faa, wo le fisiyaata, aduŋ they mean it. Ali ye a miira Adama Barrow be caahanoo la, a ye meŋ fo a ye a mean le. Niŋ ali siita ali maŋ wuli ali loo ali tee la, ɲiŋ bankoo, i be monee dundi la ali la. I be monee dundi la ali la de. UDP biriŋ 1996. Niŋ ali funtita, duniyaa le ka wuli. UDP nkoolu, niŋ ali funtita, duniyaa le ka wuli. Bari muŋ ne mu ali la problemoo ti? Ali buka kayitoo taa. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. UDP nkoolu, ali buka kayitoo le taa. Ali siyaata, bari ali kayitintaŋ fanaŋ siyaata wo le ɲaama. Diina politikoo tambita wo la le, that has to stop. Ali la kuwo siyaata ɲaameŋ, ali siyaata ɲaameŋ, niŋ ali maŋ kayitoo taa, ali la siyaa maŋ nafaa soto. Because ali te siyaa la, end of day, moolu maŋ ali la siyaa nafaa je. Ali felenti niŋ ali funtita, moolu ka a miira jinnoo le mixta ali la. Bari n ko politikoo maŋ ɲaŋ daŋ noo doroŋ na. Niŋ ali be funti la, ali be ɲiŋ kafoo meŋ funtindi kaŋ, duniyaa bee be a fo la ko UDP is a big party, UDP is this, UDP is that. Hey, ali a toŋ, ali ye a ke karte kesoo ti, wo le kummaayaata, because wo le be Ousainou Darboe samba la State House. Ɲiŋ keebaa, a taata i laa Mile 2. Ousainou Darboe ye i laa Mile 2 because of Gambia diŋolu. Wala atelu Gambia diŋolu fanaalu ɲanta a ke la le, a ye taa i laa State House. Ali ali la juloo joo. A ye i laa le Mile 2. Ali fanaalu ye a landi State House. Ali fanaalu ye a landi State House. Ali be a landi noo la State House ɲaameŋ, wo le mu ali ye taa kayitoolu ɲiniŋ. Ɲiŋ keebaa ye meŋ deserve, December karoo tili 5, a ɲanta i laa la State House le. Aduŋ a te i laa noo la State House, niŋ ali maŋ kartewo fayi. Ali te soŋ na kartewo fayi la. Niŋ ali maŋ kartewo fayi, ali la UDP supportoo nafaa te a la. Ali te UDP support la daakeŋ sewo la de. Ali tara looriŋ. Ali be a fo la UDP, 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 UDP. Bari hani wulu kayitoo te ite bulu. UDP, UDP, UDP. Ali ka ali kayitoo te i bulu. Moolu be ɲiŋ kuwo denkili kaŋ sanji 2. N be a kumoo fo kaŋ. Ali kana, ali taa kayitoolu ɲiniŋ. Ali taa kayitoolu ɲiniŋ. Ŋa a fo, ŋa a fo, ŋa a fo. A felenti silaŋ fo n dunta a kono. N feleŋ dunta a kono la. Ali be meŋ ke la, ali wuli, ali taa kayitoolu ɲiniŋ. Niŋ ali ye kayitoo ɲiniŋ, billaahi, ali be wataadoo bayi la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, bari kayitoo le ka wataadoo bayi. Moo wo moo be loo la ɲiŋ bankoo la, i be kuu wo kuu ke kaŋ, i maŋ tara a ke kaŋ UDP ye, i maŋ tara a ke kaŋ Ousainou Darboe ye, i be a ke kaŋ i faŋ kuŋo le ye. Bari i wuluuta ɲiŋ bankoo le kaŋ, i ye diŋolu wuluu jaŋ, i be naa diŋolu wuluu la ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu ye a deserve le, i ye better life soto Gambia. Wala niŋ i be keloo la, i maŋ tara keloo ke kaŋ Ousainou Darboe ye. Wala atelu fondinkewolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo, atelu le be a keetaa la. Ali wuli, ali taa kayitoolu ɲiniŋ. Ali kana sii for the last minute. Ali football jiibeelu talaa. Gambia youthsoolu, ali football matcholu talaa. Ali matcholu jiibeelu talaa. Ali kana sii ali ka a bee beŋ football jiibee la. Niŋ moolu diyaamuta ali la, ali ko i ye ko nte daa te politikoo to. Atelu duŋ mu ɲiŋ sooma keebaa bankoo sooma alifaalu ti. Sooma alifaa, i be wuli la le foloo i ye i la alifaayaa karaŋ, janniŋ alifaayaa palaasoo be sii la i ma. Wala n be meŋ fo la ali ye, voters card taa le siita. Gambia diŋolu, ali bee ye ke soojaroolu ti. N be moolu fanaalu daa la, moolu mennu ye a loŋ ko ali la koridaalu kono luwaasilaalu be jee. Luntaŋolu mennu be luwaasoo la ali la koridaalu kono, ali i jiibee. Niŋ ali ye luntaŋ wo luntaŋ je kayitoo be a bulu, ali a too niŋ a kontoŋo report. Ka a je ko luntaŋ kaari be luwaasoo la ali la suwo kono la. But a fele a ye voters kaatoo taa. Bari ɲiŋ bankoo maŋ ɲaŋ soŋ na luntaŋolu ye i daa bula na kaŋ politikoo kono la, ka sii, ali ɲaa be a la, luntaŋolu be ali la politikoo tiɲaa la ali bulu la, ali be siiriŋ ali ye ali bulu taŋa laa ɲoo kaŋ. Niŋ a keta nimisa wo nimisa sotota jee, ali kana moo blame, ali ali faŋolu blame. Billaahi ɲiŋ kuwo kummaayaata baake. Ɲiŋ kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake. Wallaahi, ali diyaamu moolu ye. Ali moolu diyaamu moolu ye duuma. Niŋ meŋ ye a loŋ i te naa noo la jaŋ, diasporankoolu, niŋ meŋ ye a loŋ ko siloo te i bulu la, wala make sure i ye a try moo 100 karte fayi UDP ye. Because diaspora ali si a ke noo le. Niŋ ntelu denta le, n bota kaabiiroo le kono. Ali telefoŋolu taa, ali diyaamu ali baadiŋolu ye, ali doomaalu, ali kotoolu, ali faalu, ali naalu, ŋa diyaamu n na moolu ye, ka a je ko ntelu, n be daa wo daa, i be laa la ntelu le kaŋ. Because moo wo moo niŋ ite be diaspora, niŋ i ye niŋ Adama Barrow loo i la dimbaa la, i la kaabiiloo ye, i la kaabiiloo be ite le taa la ka tambi Adama Barrow la. Because ite le ye i nafaa ka tambi Adama la. Hani i la samatoo le faŋo ye i nafaa ka tambi Adama la. Bari niŋ a te ke noo la, niŋ m maŋ start ka moolu call. Billaahi, ɲiŋ kuu be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta moolu silaŋ na le de. Niŋ ali siita, ali ye NPP, ali ye underrate. Ali ye a miira i te kuu kalama. Billahi, i si ali mone. Adama Barrow niŋ a la moolu, they are very dangerous. Aniŋ i be kuwo bee ke la le. Jaa halali, jaa haram, ka make sure i be win noo la ɲaameŋ. Wo la atelu bankudiŋolu fanaŋ ɲanta loo la le, ka make sure i te win la. Bari niŋ moo be keloo la, a ye a ɲaa tiliŋ ali la. A ko ali la ɲiŋ silaŋo, hani ŋa faa, wo le fisiyaata ŋa wuli jee. Atelu ye a miira wo mu caahaanoo le. I ye a loŋ UDP nkoolu. Billahi, Adama be ali mone la, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. UDP supportersolu, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, President Adama Barrow be mone duŋ na ali la. Billahi, a mone boo be koleyaa la baake. Niŋ ali lafita mone bayi la, ali ŋa kampeeɲoo talaa. Moo wo moo niŋ i ye a tara ko tooɲaa, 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 i ye ɲiŋ bankoo kanu, i ye UDP kanu, i lafita ɲiŋ bankoo ye faliŋ. Niŋ register taa be ali la area la, taa i la voters kaatoo taa. Niŋ UDP la meeting be keriŋ, kana taa meeting dulaa. Voters card taalaalu be i la voters kaatoo taa kaŋ, ite ye i koo i taa meeting dulaa, i maŋ i la voters kaatoo taa. Aduŋ ɲiŋ voters card taa be ɲaameŋ, waati niŋ waati lemu, i be lookuŋ kiliŋ ne ke la dulaa doolu to, dulaa doolu lookuŋ fula. Niŋ ite ye wo bee ke rally ti, ite ye wo bee ke bori la UDP la meeting dulaalu to, ite be paree la waati wo waati, wolu muufuta atelu la side la, i taata kari koteŋ na, ite fele, ite te vote, ite te kartoo fayi la. Ite la UDP supportoo ɲafaa le. I ye yaayoo meŋ bee ke UDP nooma, a nafaa le. I ye bataa meŋ ke aniŋ suutoo ɲaadii, a nafaa le. Politikoo tambita ɲiŋ na ka tara i donna i bata i ne la, ɲiŋ maŋ ke feŋ fun ti. It's not a fun. Fun te ɲiŋ ti de. Niŋ meŋ ye Gambia politikoo muna, just a fun. I ye taa doroŋ i ye doŋ, i niŋ bataata i ne kuu i ye laa i siinoo. You are a joking. Because ɲiŋ is not that. Entertainment lemu doroŋ moolu ka meŋ ke. Bari wo maŋ ɲaŋ ke la ko, ka a je ko politikoo ɲiŋ ɲanta daŋ na wo la doroŋ, ite ye taa doroŋ, i ye doŋ, i ye doŋ, i ye doŋ, ite ye a muta ko just ɲiŋ mu fun ne ti doroŋ, ŋa taa campaign dulaa because n lafita tantaŋ kumakaŋ le moyi la doroŋ, tantaŋ kumakaŋ le ka diyaa nte ye, n batu nte ye taa n doŋ, i ye doŋ, i ye doŋ, i ye parrainage soo kono, i ye kuu, i ye laa i siinoo. Samandaa kono i ye a moyi, i ye bori. Hani wulu kayitoo te i bulu la. Ite mu moo siifaa le ti. What is going on? Ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na le, aduŋ niŋ ali maŋ wuli ali ye a faliŋ, jinoo niŋ malaayikoolu te ɲiŋ bankoo faliŋ na. Niŋ ali sonta Adama Barrow succeed-ta ɲiŋ bankoo kaŋ, a te fo la moo kiliŋ kooma. N diŋolu baŋ, mamariŋolu baŋ, mumuriŋolu baŋ, i bee le be nuŋ na toorayaa kono jaŋ. Hani i be siiriŋ diaspora, kandoo si futa i ma. Waraŋ, UDP nkoolu, ali la kordaalu kono la. Luwaasilaalu mennu ye a loŋ ali be kordaalu kono la. Please, ali la luwaasilaalu, ali i jiibee. Luwaasilaalu, ali i jiibee mennu mu luntaŋolu ti. Niŋ ali ye i je karteo, niŋ ali ye i je i be i daa bula la ali la moolu la karte fayoo kono la, wo i be voters kaatoolu taa la, ali kana i sonkandi, ali kana i kelendi, ali i toolu taa doroŋ aniŋ i kontoŋolu, ali ye a kuwo report. Bari ɲiŋ bankoo, luwaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ, moo kana luwaa muta i buloo kono. Hani a tara i ye Gambia ID kaatoo je luntaŋo bulu, kana a kelendi. Ite la right te i ye a kelendi. Ite be muŋ ne ke la, a report, wo le mu ite la semboo dantaŋo le ti. Bari ali kana ali ɲapi luntaŋolu kaŋ, ko because ali ye ID kaatoo le je i bulu, wo ali ye voters kaatoo le je i bulu. No, ali i samba luwaa to. Waraŋ ŋa ali daani, Ala ke ali niŋ ali kiilaa ye, ɲiŋ bankoo ɲanta faliŋ na le, aniŋ a ɲanta faliŋ na December karoo tili 4, niŋ ali ye a miss, Allahu subhanahu wa taala ye chance kiliŋ dii Gambiyankoolu la de, a be ali jiibee la, fo ali be ke la fanjawoo ti baŋ, m maŋ a loŋ. Niŋ ali ye karte fayi President Adama Barrow, ali ye a kaɲandi ɲiŋ bankoo kaŋ. A te fo la moo kiliŋ kooma. Bari niŋ ali ye a la bankoo buusi a la, alhamdulillahi, ɲiŋ bankoo be neemoo soto la, ɲiŋ bankoo be kayiroo soto la, aduŋ ɲiŋ bankudiŋolu la bankoo be tara la i faŋolu buloo le kono, a te tara la moo kiliŋ buloo kono, meŋ ye a loŋ ko i ka i kuŋ kiliŋo le jiibee, aniŋ i la musoolu. I bee felenti jaŋ, a bee ye a faŋ ke maaɲoo ɲiniŋ naa ti. Niŋ ali maŋ ali la bankoo buusi, i be ali la kodoo baŋ na le. A bee be maaɲoo ɲiniŋ na. So ɲiŋ bankoo kodoo i be a bee suuɲaa la le, i be a bee dii la i la maaɲoondiŋolu la. So ɲiŋ bankoo te continuer noo la teŋ. Ali te still ali ye ali bulu taŋa laa ɲoo kaŋ. Moo dantandiŋo be bankoo kodoo taa la ka a bee kasaara. Ɲiŋ te beŋ noo la de. M be meŋ fo la ali ye, ali taa voters kaatoolu taa. Diaspora nkoolu, ali telefoŋo taa, ali ali la moolu call suwo kono. Ali i call, ali ye i maakoyi. Niŋ a ye a tara i be taa santoolu to, ali paasoolu ke, i ye paasoolu joo, i ye taa santoolu to, i ye taa voters kaatoolu taa. Ali a loŋ ɲiŋ bankoo be a kuŋ tiliŋ kaŋ sila la, sila jawu baa. Niŋ Ala kana n futa a to. Bari, chance be n bulu le de, n te futa noo la a to de. Bari n si a miss noo le fanaŋ ŋa futa jee, Alamoo Ala ye n tanka wo la. Wo lemu voters kaatoo le kummaayaata feŋ bee ti. Ali taa voters kaatoolu ɲiniŋ, aduŋ polling stationolu to moo bee ke korosirilaa ti. UDP la dookuulaalu mennu be polling stationolu to, ali ali ɲaa yele, ali jiibeeroo ke, ali kana silaŋ, ali kana malu, ali kana miira ko niŋ ali be siiriŋ, ali ka a miira Jammeh le be siiriŋ, because hani bii moo doolu ye a muta, hani bii Yaya Jammeh le be jaŋ. Wo ye a tinna n fee ka silaŋ, i buka diyaamu. Niŋ ali be siiriŋ dulaalu to, ali ye kuwolu je, tilimbaliyaa le mu, luwantaŋyaa le mu, ali diyaamu. Because President Adama Barrow niŋ a la moolu, i maŋ ɲiŋ bankoo luwaa buuɲaa, waati wo waati itelu faŋ ka ke moo ti ka luwaa tiɲaa. Bari bii, ɲiŋ luntaŋo, ɲiŋ kumoo meŋ bee be fo kaŋ, luntaŋo le be kartelu taa kaŋ. A bee mennu ye President Adama Barrow feeboo le mu. Mennu ye President Adama Barrow feeboo, wo lelu be kayitoo dii kaŋ wo lelu la. Ɲiŋ luntaŋo meŋ bee be kayitoo taa kaŋ, i maŋ tara karte fayi la oppositionolu ye. I be a fayi la presidentolu le ye, bari presidentolu le be diyaamu ka promiseolu dii la, ka a fo i ye ali n maakoyi ŋa kaɲee. Gambia diŋolu, niŋ ali lanfuta, luntaŋolu be ali mara la le. Banku wo banku, niŋ a banku diŋolu lanfuta, ali ka labaŋ luntaŋo le bulu. This is not a joke. Banku wo banku, niŋ a jaatiyolu lanfuta doroŋ, luntaŋolu, wo le ka labaŋ ali mara la. Niŋ ali maŋ lafi luntaŋolu ye ali mara, Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ lafi wo la, ali taa kayitoo ɲiniŋ. Niŋ ali maŋ lafi luntaŋolu ye ali mara, wo diŋolu ye ali diŋolu mara, ali taa kayitoolu ɲiniŋ. Because n be waatoo meŋ kono, ɲiŋ ne mu n na last chance ti. December karoo tili 4, wo le mu ɲiŋ bankoo la last chance ti, puru ka ɲiŋ bankoo bondi President Adama Barrow bulu. Ŋa bankoo dii Alhaji Ousainou Darboe la, Ousainou Darboe ye sii State House, a ye ɲiŋ bankoo fix, ɲiŋ bankoo be dooyaa ɲaa meŋ to, puru ka ɲiŋ bankoo régler, a dooyaata, a easyta. Bari ali be a dii la moolu la mennu silanta Ala ɲaa de. Ali be a dii la moolu la mennu konkoo te mennu la, bari konkotoolu. Ite ye benna kinoo londi konkotoo kono, i ko kana ɲiŋ domo. A be a wuli, a be a domo la le. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Because fuwaaroo le be siiriŋ State House, feŋ te i bulu la, aduŋ i lafita ke la fentiyo ti. Wala ali la kodoo fo i ye maa la. I be maa la ali la kodoo la le. Ali te i stop noo la. Ali be i stop noo la meŋ na puru i kana ali la kodoo kasaara, wo le mu ali ye i bayi State House. Bari maadaama i be siiriŋ State House kono la, ali la kodoo i be a domo la le, a diyaata i ye ɲaameŋ, ali te feŋ noo la jee. I be juloo donto la ali toolaa la ko Ala kana a ke. Aniŋ wo juloo ntelu banku diŋ bee le be naa wo joo la. So ali ko waati jumaa le ɲiŋ bankoo be faliŋ na? Moolu fele siiriŋ bii, mennu ye a loŋ ko Jammeh la waatoo for the past 22 years, ntelu niŋ itelu le be dendiŋ ka Yaya Jammeh kele. Ɲiŋ ne mu i la keloo ti, i ka meŋ fo nuŋ ka a fo ko Jammeh ka luntaŋo le register. President Adama Barrow faŋ ka wo le fo nuŋ. Siaka Jatta ka wo le fo, Alkali Conteh ka wo le fo, Saihou Mballow ka wo le fo, Falaye Baldeh ka wo le fo. Ɲiŋ ne ye a ke i bee ka taa loo United Nations, tubaaboolu la bankoolu kaŋ, i ko i ka demonstrationo le ke because of Yaya Jammeh ka luntaŋo le register. Including Suntu Touray ɲolu bee, Kitimu ɲolu bee, bari ali i jiibee. Bii wolu mennu bee be looriŋ nuŋ kunuŋ, i ko i ka Jammeh le kele. Ka a fo ko Jammeh ka luntaŋo le register Gambia kono la. Casamancinkoolu, Guinée Bissaukoolu, Yaya Jammeh le ka i register. I bee naafiki, i felenti bii, Jammeh ka meŋ ke, itelu fanalu fele wo kuu kiliŋ ke kaŋ. Ali ɲiŋ moo selfishiriŋolu jiibee. Ali i jiibee. Saihou Mballow, Falaye Baldeh, Suntu Touray, Siaka Jatta. Ɲinnu bee be siiriŋ diaspora, Alkali Conteh. Ɲinnu bee be siiriŋ diaspora. I be Yaya Jammeh kele la. Bari i ka Yaya Jammeh kele kuu wo kuu la, bii hani a siiriŋ Banjul State House kono la, itelu le jawuyaata ka tambi Yaya Jammeh la. Because balafaa te i la, ŋaniyoo te i la, ɲiŋ bankoo i maŋ a kanu, i ye meŋ kanu doroŋ i faŋolu kunkiliŋ nafaa. Including Ibrahima Sillah. Ali bee ye a loŋ Ibrahima Sillah be siiriŋ Ghana. Ibrahima Sillah ɲolu, ɲinnu bee be siiriŋ diaspora le nuŋ. I be Jammeh kele la. Bari i ka Jammeh kele feŋ feŋ na, i felenti a palaasoo be i bulu la. I be kuwo ke kaŋ meŋ jawuyaata Jammeh be meŋ ke kaŋ. Atelu ko balafaa le, atelu ko ɲiŋ bankoo ɲanta ke la teŋ ne. Ɲiŋ ne mu falindiroo ti Gambia diŋolu ye i niyo laa meŋ na. Feni maŋ murundi kooma fo ŋa n faŋolu ye moo mennu tomboŋ ko laa te i la le. I ye moolu la lannayaa tiɲaa. Bii i faŋolu kunkiliŋ naa nafaa doroŋ i be looriŋ wo le nooma. Wo moo kiliŋ felenti kotenke, i be a meesi kolo kaŋ ne, i be a kata kaŋ kuwo bee ɲaa la, puru i si luntaŋo le register noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaameŋ, puru luntaŋo le karte fayi Adama Barrow ye. Wallahi ɲiŋ kuwo balafaa warata. Gambia tubaabu karandindiŋolu, Wallahi Gambia tubaabu karandiŋ, Gambia la problemoo bee mu tubaabu karandindiŋo le ti. Ali ɲanta balafaa soto la bankoo diŋolu, especially fentaŋolu mennu maŋ karaŋ. Gambia karannaalu, ali balafaa soto karambaloolu ye. Gambia tubaabu karannaalu, ali balafaa soto senelaalu ye. Gambia tubaabu karannaalu, ali balafaa soto musoolu ye. Bari fisamanteyaa, fisamanteyaa, niŋ ali ye ali jaa kolo la, ɲiŋ karambaloolu niŋ ɲiŋ musoolu mennu ka sii gaadinoolu to, musoolu mennu ka sii marisewolu kono, i be siiriŋ bankoo to, ɲiŋ ne ka ɲiŋ fisamanteyaa dii ali la. Muŋ ne ye a ke niŋ ali ye fisamanteyaa soto, ali ka jutu ɲiŋ moolu la. Tubaabu karandindiŋolu, ali balafaa soto fentaŋolu ye, ali balafaa soto senelaalu ye. Bari ɲiŋ senelaalu, wolu le ka fisamanteyaa dii ali la. Muŋ ne ye a ke Gambia tubaabu karandindiŋolu, ali ka jawuyaa? Muŋ ne ye a ke ali buka balafaa soto fentaŋolu ye? Muŋ ne ye a ke ali buka balafaa soto senelaalu ye? Muŋ ne ye a ke ali buka balafaa soto musoolu ye? Because ɲiŋ moolu mennu ŋa i too fo, niŋ ali ye fisamanteyaa, fisamanteyaa je ali bulu la, ɲiŋ ne ka a dii ali la. Bari ali maŋ ali faŋ sindi ofisoolu kono. Ɲiŋ moolu mennu ali be juturii i la bii, ɲiŋ ne loota tiloo koto la, 2016, ka i tewolu siti, ka i la bitikoolu sonoŋ, ka i la tabiroolu baayi, ka marisee to taalu baayi, ka i diŋolu tu konkoo la, ka taa loo raŋo to, ka karitewo fayi, puru President Adama Barrow si kaɲee noo ɲaameŋ. Biriŋ Adama Barrow kaɲeeta, atelu jiibee bii, ali maŋ jutu moolu la, ali maŋ i daa bo moolu la kuwo to, ali maŋ ɲina moolu la, fo senelaalu, aniŋ musoolu mennu ka sii marisewolu to, aniŋ fentaŋolu, ali ye i koo dii i la, ali ye ali faŋ fisandi i ti, fo ali ka loo, ali ka a fo i ye ko, Ala le ye ntelu ki jee. Ala le ye nte ki jee, Ala doroŋ ne si nte bondi noo jee. Ok, fine. Ali kana taa kampeeɲoo la, ali si, Ala le, ŋa ali ko Ala le ye ali ki jee. So, ali kana taa kampeeɲoo la. Ali bee munaafikoo le ti, bari Ala be kuu wo kuu ke la, a ka sababoo le bondi a la. Hadamadiŋolu mennu ali be i nakari kaŋ i la baara kendoolu la, Allahu subhanahu wa ta'ala ye sababoolu bondi wolu le bala, ka ali ke feŋ ti, biriŋ ali maŋ ke feŋ ti. Bari bii, ali ye a miira ko atelu la ke kendeyaa le si ali. Ali ye a miira atelu la ke kende, ali be meŋ kono, ali la ke kendeyaa le ye a sii ali ma. Wo ali la barakoo le ye a sii ali ma. Hey, ali la baraka maŋ a sii ali ma, ali la ke kendeyaa maŋ a sii ali ma, bankudiŋ kendoo le jikita ali la, i laata ali la, i loota ali kooma, ka fisamanteyaa taa ka a dii ali la. Niŋ ali jutita i la, ali ko Ala le ye ali ki jee. Yes. Bari m bee ŋa a loŋ ne Ala le ka moo ke jee. Bari a sababoo, ali munaafikoo le ti, niŋ wo nte ali maŋ ɲaŋ ɲina la sababoo la. Ali ɲanta a fo la Ala taa koolaa Gambiyankoolu. Ala taa koolaa m be meŋ kono Gambiyankoolu. Bari ali ka moolu la nakari. Ali ka sababoolu nakari. Because of ali la kuŋ kiliŋ naa nafaa. Wala atelu sababu tiyolu mennu ye nafaa dii ɲiŋ na. Ali kana soŋ i ye ali moonee siiɲaa fula. Gambia diŋolu, kuu be ali ɲaato. Billahi, niŋ ali ye President Adama Barrow kaɲandi ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be duŋ na kuu kono. Ali be sanji 30 taa la, ali maŋ bo noo a problemoo kono. Niŋ ali ye a miira ɲiŋ bankoo caahaanoo le be jee puru ka ɲiŋ bankoo faliŋ, ali si President Adama Barrow kaɲe. Ali si doroŋ UDP-nkoolu. Atelu ye a bee beŋ yellow, yellow duŋo la de. Yellow, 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 yellow. It's enough. Ali taa voters card olu taa. Because yellow te Hussein duŋ na State House. Voters card. Go vote. Go vote. If you love Ousainou Darboe, you love this country, go vote. If you are not voting, you are nothing but a joker. Ɲiŋ bankoo a siita le ka tooɲaa fo ɲoo, because ɲiŋ bankoo be tiɲaa kaŋ ne. We cannot let this happen. Wallahi. Aduŋ Gambia fondinkeelu, niŋ ali maŋ wuli, ali ye ali la responsibility take care, luntaŋolu be ali mara la ɲiŋ bankoo kaŋ, i diŋolu ye ali mara, i mamariŋolu ye ali mamariŋolu mara, ali te feŋ noo la jee. Bankudiŋo, niŋ i lanfuta luntaŋolu ka i mara. Niŋ ali lanfuta luntaŋolu be ali mara la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali te feŋ noo la jee. Ali sii doroŋ ali ye lanfu. Gambia diŋ lansaaroolu, niŋ ali maŋ wuli ali ye ali tewolu siti, ali ye siinoo talaa, ali ye a make sure ali la bankoo be duŋ kaŋ dinkoolu kono, ali ye ali la bankoo bondi, niŋ ali maŋ a ke, luntaŋolu be ali mara la ɲiŋ bankoo kaŋ, i diŋolu be sayi la, i diŋolu ye ali diŋolu mara, ali te feŋ noo la jee. Bari moolu be ali ɲaato. Ɲiŋ bankoo la future, they don't care about it. Niŋ ali be moo jawoo ɲiniŋ na, moo meŋ maŋ balafaa soto, a maŋ miira kendoo soto, a maŋ balafaa kendoo soto ɲiŋ bankoo ye, niŋ ali sambita President Adama Barrow la, ali te a je la dulaa to. Ali felenti, i be ali nene la. UDP-nkoolu, ali ŋa rally talaa. M maŋ a fo rally kana ke de, bari moo wo moo niŋ ite be tundoo meŋ na, niŋ a tara karte moolu be register taa kaŋ, ite maŋ ɲaŋ taa la meeting dulaa, i maŋ i la voters card taa. Rally si ke noo. Bari moolu mennu ye a loŋ ko itelu ye a voters card taa maŋ sii jee foloo, atelu si taa noo le rally la. Bari moo wo moo ye a loŋ ko atelu la area la, i ko voters card taa le be jee, kana taa UDP la rally la because nafaa te a la. Ka taa rally la ka i paree ka i doŋ, ite maŋ voters card o soto, wo mu feeyaa le ti. Billahi. Niŋ ali maŋ register taa, ali be doŋo la UDP nooma, ali be wuuri la Ousainou Darboe nooma. Moolu, alitelu niŋ mennu be naa keloo la, wolu be looriŋ tiloolu koto, i be i la kayitoolu taa kaŋ, alitelu be wuuri la UDP nooma, UDP, UDP. Mama Jali be wuuri la, ali be doŋ na, ali te soŋ na kayitoo taa la, ali be tuluŋ ke ali faŋolu la, because maalu be laa la ali kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Billahi, ate moo doolu be ɲiŋ bankoo bula la fereŋ. Because President Adama Barrow niŋ a succeed-ta ɲiŋ bankoo kaŋ, ali te a bondi noo la koteke. Niŋ Adama Barrow succeed-ta ali bulu 20 December karoo tili 4, billahi, nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye, karte kesoo te a bondi la ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. UDP too le be tara la ali la doroŋ. Ali be ke la ko doyi. Ali be labaŋ na ke la doyi le ti. Moolu be a fo la biriŋ sanji nankamu i be politique, hani bii i maŋ ke noo feŋ ti. I be ali damage la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. President Adama Barrow a ye meŋ plan ali la patiyo kamma, niŋ ali ye a loŋ UDP-nkoolu, ali te suutoo sii noo la. Ɲiŋ moolu lafita ɲiŋ patiyo destroy la le. Aduŋ chance kiliŋ ne be ali bulu puru ŋa succeed, wo le mu December karoo tili 4, niŋ ŋa a fail UDP be a destroy la le. N be kumoo fo kaŋ ŋa meŋ loŋ nak. Feeroo meŋ be laariŋ UDP kamma, niŋ ŋa a loŋ, billahi, niŋ ŋa a loŋ, n be n na mitiŋolu talaa la le. Niŋ ŋa a loŋ fanaŋ, moo wo moo niŋ kayitoo te i bulu, i be taa kayitoo ɲiniŋ na janniŋ i be taa rally la. Because ali niŋ ɲaatonkoo be ɲoo la, meŋ ye a loŋ a pareeta ka ɲiŋ bankoo destroy. Ali sii doroŋ. Hello? Yeah. A be jee, ali naata. I maŋ paree? Ay, i niŋ motoo la. I be mara min to? Kawusalo, okay, ŋa taa. Ŋa taa m batu police station mina. Ŋa taa doroŋ police, n ko i be Kawusalo le kaŋ, right? Okay, ŋa taa, ŋa beŋ police station. Ite Kawusalo do, ŋa beŋ police station. All right. UDP-nkoolu, ali abaraka baake, n be meŋ fo la ali ye doroŋ, nte la waatoo banta, n be naa taa la, bari ŋa yaamaroo meŋ dii ali la. Moo wo moo niŋ a ye a tara ite la area la, moolu be voters kaatoo le dii kaŋ jee, taa voters kaatoo taa. Kana taa mitiŋ dulaa, niŋ i maŋ voters kaatoo taa. Voters kaatoo taa foloo, i ye wo landi. Janniŋ December bee mu rally le ti. Rally wo te tambi la, bari voters kaatoo taa ka tambi le. Niŋ ali maŋ voters kaatoo taa, ali maŋ paree ka Adama Barrow bondi. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. UDP wo UDP-nkaa, niŋ ite be ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ i la voters kaatoo taa, ite ka taa mitiŋ dulaa. Hey, ite maŋ paree President Adama Barrow bondi la, ite mu fayitandilaa le ti doroŋ. Ite ye i bamba wo la. A nafaa te a la, because end of day, UDP is gonna lose. Niŋ moolu maŋ karteo fayi, UDP be kaɲee noo la ɲaadii le? Niŋ ali maŋ karteo fayi, UDP be kaɲee noo la ɲaadii le? Niŋ ali maŋ voters kaatoo taa, ali be karteo fayi noo la ɲaadii le? Because ali ɲaa be a la niŋ moolu mennu be taa keloo la, ali ye i la moolu je le i be looriŋ. Hani bii, n taata dulaa doolu le to. Voters card taa be keeriŋ daameŋ. Billahi, NPP-nkoolu be voters kaatoo taa kaŋ baake. UDP-nkoolu, ali kana soŋ President Adama Barrow ye saayaa moonewo duŋ ali la. Niŋ ali maŋ lafi President Adama Barrow ye saayaa moonewo duŋ ali la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be kuu wo kuu to, ali taa voters kaatoo taa foloo. Niŋ ali be a taa la, ali ali diŋolu samba, ali ali keemaalu samba, ali kaabiiloo bee samba. Niŋ ali ye ali la voters kaatoo taa, ali diŋo la, ali ye i la voters kaatoolu taa i bulu, ali ye i maabo, because karte fayoo niŋ a be datandiŋ tili 2, ɲiŋ moolu niŋ miliyoŋ le be duŋ na ali kaŋ suutoo, ka ali la political party, ka ali la politikoo tiɲaa ali bulu. Kodoo be laariŋ i bulu le, niŋ meŋ be duŋ na ali kaŋ de. I bi naa la le. I maŋ paree foloo. Bari i ka a ko i ye ne ko Gambiyankoo maŋ foroyaa. Kana i la taa ɲiŋ diyaamoo la de. Suutoo kodoo dii i la doroŋ. Because old system o le muruta naŋ. I ka wo le fo a ye. Aduŋ wo le be i bulu. I ye millions of millions le be i bulu, i be meŋ janjaŋ na ali kaŋ suutoo kono, i be duŋ na ali kaŋ. Wo le ye a ke Keebaa bee, musu kundaa, kee kundaa, ali ali diŋolu la kayiti voters kaatoolu taa i bulu, niŋ i ye voters kaatoo taa. Because ɲiŋ moolu be naa la le, i be moolu face la le. Aduŋ niŋ doolu maŋ succeed, doolu be succeed la le. Ɲiŋ karte fayoo n te haaɲi la ŋa a lose. Aduŋ niŋ n maŋ paree a lose la, n be kayitoolu le taa la. Niŋ n maŋ kayitoolu taa, waraŋ kana n faŋ kumandi, we are a winner. Niŋ ali lafita Ousainou Darboe samba la State House, daa kolomoo te Ousainou samba la State House. Paree te Ousainou samba la State House. Gelegelee ka siyaa santo, wo te a samba la. Muŋ ne be a samba la? Wo le mu karte kesoo ti. Because karte kesoo, the end of day, IEC ka wo le konti, ali ye jaŋ soto. I buka a fo ali ye complete jaŋ kara. IEC buka completeoo konti. UDP nkoolu, i te ali la completoolu konti la de. Complete duŋ, billahi, niŋ ŋa a faliŋ voters kaatoo la, hani jinnoo le kafuta Adama Barrow ma, n si a buutee. Ŋa wakiiloo meŋ ke complete duŋo la, ŋa wakiiloo meŋ ke T-shirt ɲiimaalu duŋ na, niŋ ŋa wo yelemandi ŋa a ke voters kaatoo ti, ŋa register faliŋ wo la, hani Adama Barrow ye jinnoolu bondi naŋ wuloo kono, UDP ali si a buutee. But the question is, are we ready ka n na paree yelemandi ka a ke karte kesoo ti? That's the question. N ɲanta ɲoo ɲininkaa la meŋ na. Or are we ready? Ɲiŋ rahamaanoo meŋ bee ka tara Ousainou nooma, biriŋ i ye Burufuutu jiibee, i ye taa Soma jiibee, niŋ i ye hadamadiŋo jiibee, i ka jaahali le, Gambia diŋolu, wo kafoo ɲiŋ, ali pareeta le baŋ ka a yelemandi baŋ ka a ke karte kesoo ti? Because wo kafoo, niŋ a maŋ ke karte kesoo ti, nafaa te a la. Haba'an mansuran. Karte kesoo, ali ye UDP kafoo je ɲaa wo ɲaa, niŋ ali maŋ ɲiŋ karte kafoo ɲiŋ yelemandi, ali ye a ke karte kesoo ti, ali la siyaa maŋ nafaa soto. Nafaa wo nafaa te a la, haba'an mansuran. Ali be a yelemandi la le, ali ye a ke karte kesoo ti, ali ye ɲiŋ bankoo bondi. Niŋ ali maŋ a ke, ɲiŋ bankoo, luŋ taŋ be ali diŋolu ke la joŋolu ti jaŋ, ali te feŋ noo la jee. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ɲiŋ doroŋ ne soto noo n si meŋ fo ali ye, diasporankoolu ŋa ali bee kontoŋ, Gambiyankoolu ŋa ali kontoŋ, moolu mennu ye a loŋ ko ali be register taa la, ali ye wakiili, ali ali la register taa, because wo le mu ali la bankudiŋyaa ɲantoo ti. Mennu ye a loŋ a maŋ a soto, ali taa ali la voters kaatoolu taa, puru ɲiŋ bankoo, Adama Barrow must go. Ali Adama Barrow, ali a jindi. Ali Adama Barrow, ali a jindi. Ali ɲiŋ kewo jindi janniŋ a be ali jindi la. Niŋ ali maŋ a jindi, a be ali jindi la le de. Wala ali a jindi janniŋ a be ali jindi la. Ŋa ali kontoŋ baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.